Assalamualaikum. Tengah bulan je, ramai dah mula rasa sesak nafas. Tunggu hujung bulan macam tunggu nafas terakhir. Padahal makan cukup, rumah ada, kereta ada, tapi hati tetap gelisah. Kenapa? Sebab kadang-kadang kita terlalu meletakkan kebahagiaan pada angka, pada duit, pada dunia, pada pangkat. Dunia yang makin kita kejar, makin jauh, makin menyakitkan. Imam Ghazali pesan, dunia ni macam bayang-bayang. Kejar takkan dapat, tapi bila kita berpaling, dia akan ikut. Ramai dah alami depresi sebab terlalu berharap kat dunia bagi ketenangan. Sedangkan yang beri ketenangan cuma Allah saja. Jadi kalau tengah rasa berat, jangan tunggu gaji baru nak rasa tenang, baru nak healing. Mula sekarang, istighfar banyak-banyak, astagfirullah, astagfirullahalazim. Dan hari ini pun hari Jumaat, selawat banyak-banyak. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.